Kua pōhiritia te tauru e Te Taura Whiri i te Reo Māori he māngai kōmihana hou ki tana poari. E ū ana a Charlie Te Pana o Ngāti Raukawa ki Te Taura Whiri i te wā tonu e whakaterehia ana a Te Mātāwai me ētahi rautaki hou hei whakarauora ake i tō tātou reo. Nei rā a Eruera Rerekura. Waengi te whare hou o Te Taura Whiri i te Reo Māori e. E whakatau i te uri nō Ngāti Raukawa ki te Kaokaroa o Pātetere, te kaikomi ana ou a Te Taura Whiri. Kei te tino hihia kia rongo ai he aha ngā nekenekehanga, kia whai wāhi atu ngā whakaaro mō tō tātou reo tonu, nō reira Taiho ake e whakamōhiotia nei au me aha. Nā weu nā rito nā take i te orooro i te orooro. Ahakoa ko tōna rā tuatahi tēnei, kei te aronui tonu a Te Pana ki ngā mema kua tohua ki Te Mātāwai. Ko te hunga kei reira e tika ana, ā, kia kōrero au mō tō mātou rohe o Tainui, ā, ka rongo mātou Ā, i te ingoa o Pānia, ā, tahi noa iho te whakaaro me tautoko, ka tika. Kua kohikohia haere wana tāngata, ā, hei, me kī, hei kaitiaki te kaupapa, ā, tērā, tērā, ā, nō roto i ngā marama i te tau e tū nei, ā, whai ringaringa, whai waewae, ā, ka tū, ā, te āwhina I ngā iwi, te Māori tonu te te whakaora i te reo. I ngā akoranga rangatira. E 11 ngā mema kua toua ki Te Mātāwai. Tokowhitu rātou kua tou ei māngai ā-iwi, tokowhā rātou kua toua ki ngā tūranga reo tukutuku. Ko ngā mahi me kī kei te kawea i roto i ngā iwi, i ngā rōpū Māori, i ngā hapori Māori, ā, koirā ka whakahaeretia Te Mātāwai. Ko tā Te Taura Whiri, he, he āta whakanihoniho i ōna niho, ā, ki te tīkaro i ngā āhuatanga o ngā tari kāwanatanga, e hua mai ai, ā, ōna painga, ā, mō te, mō te reo Māori anō te take, ā, hei āwhina hoki i ngā kaupapa e whakahaeretia ana Te Mātāwai, e wai rānei. Ka tohua ngā mema whakamutunga e rua a te Minita Whakawhanake Māori i te otinga o tēnei marama. Eruera Rerukura, Te Karere.